الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца гъуркьараб дарс бицун аралдасан ккола тавбуялъул хӀакъалъулъ. ХӀакъикъаталда Аллагьасде улеб нухалда вугев чиясул тӀоцебесеб чӀулеб гали жиб букӀи гьеб тавбуялда. Гьел тӀарикъаталъул машайихзабаз жинда тӀоцебе малъулеб жоялдасан ккола жинца тавбу гьаби, ва гьединанго жив Аллагьасде вусси ва жинца хӀукъукъал тӀуразаризе хӀаракат бахъи. Аллагьасдаги жиндаги гьуркьур ругел рукӀа ва гьединанго гӀадамаздаги жиндаги гьуркьур ругел рукӀа. Велъ Аллагьас Къуръаналда хъвалелдасан ккола Сурату ТахӀрималъул 8-абилеб аяталда: «يا أيها الذين آمنوا», ле, иман лъурал гӀадамал, «توبوا إلى الله توبة نصوحا», нуж Аллагьасде руссайила къабулаб тавбуялдалъун. «عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم», гьедин нуж руссанани, Аллагь вугила жинца нужер мунагьал чурулев, «ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار», Аллагьас нужги ахир къиямасеб къуялъ алжаназде лъугьинаризе ругила, гьел алжаназда ай гӀурал чвахулел абун. Ва гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, Аллагьас нилъедасан тӀалаб гьабулеб ккола нилъ Аллагьасде русси. Аллагьас инсан гьавун вуго шагьаватаз, лаззатаз жив сверун ккуравлъун. Ва гьавиялъул хӀикматги ккола жинда тӀаде Аллагьас гьел тӀамигун цадахъ, нилъ рукӀине Аллагьасе мутӀигӀлъулеллъун, Аллагьас нилъ хира гьарун, малаикзабаздаги цогидаб махлукъаталдасаги, цинги напсалдасаги бергьун чи Аллагьасде вуссараб заманаялъ ва жинца мунагьал чуриги тӀалаб гьабураб заманаялъ жиндихъа мунагь ккун хадуб, нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталде гьев Аллагьасда аскӀов тӀадегӀанав вукӀи цогидал малаикзабасаги цогидаб гӀаламалдасаги. Гьелъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда бицулелдасан ккола сахӀихӀияб, Аллагьила кутакалдасан вухулев ву жиндир лагъас тавбу гьабун, жив жинде вуссиялдалъун, ай нужер цуясдасаги жиндир гӀалахалда варани билараб жинда тӀад квен-тӀехги бугеб, цинги хьулги къутӀун жив хвезе абун вегарав, цинги кьижун вахъилалде гъосда аскӀоб батулеб буго гъов. Жинца гъолъул чӀолохъ жуги ккун ас гӀемерав вухиялъ абулев цинги: «Аллагьумма, я дир Аллагьила, أنت عبدي, мун дир лагъ вугила, وأنا ربك, дун дур БетӀергьан вугин», абун хисун ккун хвасухъа сигъа. أخطأ من شدة الفرح, гӀемерав вухиялъ гъов хатӀалъарав жинца абулеб рагӀиялъулъ. Гьагъав лагъ кин вухулев, гьагъаб варани жинда аскӀоб батиялдалъун квен-тӀех тӀад бугеб жиб батун букӀичӀаванани жив хвезе вукӀарав, гьесдасаги вухулила Аллагь жиндир лагъ жиндехун вуссараб заманалъ. Гьелъ Аллагьас ракьалда гьабураб кӀиго цӀуни бугин абула, жиб гьабун букӀараб. Цуяб Аллагьас борхараб, нахъе бусараб, цуяб хутӀараб. Гьеб ккола Суратул Анфалалъул 33-абилеб аяталда Аллагьас рехсулеб бугеб: «وما كان الله ليعذبهم», Аллагь вукӀичӀила жинца Маккаялъул агьлуялъе гӀакъуба кьулевлъун, гӀазаб гьабулевлъун, «وأنت فيهم», мунги гъозулъ вукӀун, «وما كان الله معذبهم», Аллагь жив ай гьечӀила гьезие гӀакъуба-гӀазаб гьабулевлъун, وهم يستغفرون, ай гьез Аллагьасдасан мунагьал чуриги тӀалаб гьабулеб букӀун. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Аллагьас нилъедасан тӀалаб гьабулеб буго нилъ рукӀине мунагь-хатӀа ккараб махалъ хӀелун, пашманлъун, Аллагьасде руссулеллъун. Амма жакъасеб къуялъ нилъехъ балараб заманиялъ нилъеда Аллагьасде руссулей чи дагь гурони рихьуларо, ва гӀемерисел жодоца астагъфируллагь абулелги кӀалалъ гӀадатияб куцалъ букӀула жодор гьеб, аманту биллагьин абулеб киниги. Цо гӀаданалъ кечӀ ахӀулеб букӀана, аманту биллагьинги абун, аманту биллагьинги абун кечӀ ахӀулеби, гьеб ккола жо гӀадаталде свери. Гьел жакъасеб къуялъ гӀаламул исламалда мунагьал гӀемерлъиялъ, гьединанго гӀадамазда жаниб жагьлу цӀикӀкӀиялъ, зулмаби цоцазда гьарулеб цӀикӀкӀиялъ гьелъ нилъеда бихьула хӀакъикъаталде ракьалъе захӀмалъун мех-меха гьеб ширшидулеблъи, бокьанигуни землетрясение абун цӀар лъела, бокьанигуни ха цинги ха багъари абун цӀар лъела, щиб цӀар лъуниги гьеб ккола гӀадамал лъималаз тӀад гьабураб мунагь, гьелда хӀехьезе кӀунгутӀи, гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Нуеца халабе 400-500 соналъ цебе лъараб жо буго хъалиян, арабский миралда жаниб хъалиян. Амма 400 сон ана, жакъасеб къуялъ чан миллионал гьез бухӀулебила лъалин нужеда? Нилъеца цо интересалъе нужее бицила. Жиб-жиб лъагӀалица Саудиялъ хъалиядухъ нафакъаялъе кьулеб ккола хвезабулеб 18 миллиард, миллиард саудовский реал, 18 миллиард дагьаб жо бугеби? Нуеца халабе 18 миллиард. Ва гьелдалъун чан хъалиян бухӀулеб? Гьелъ нилъеда лъала цо чияс тӀатӀала, тӀатӀала гьеб бухӀанани, гьитӀина мунагьин абун бугониги, гьитӀина мунагь гьеб букӀулареблъи кӀуделде гьеб улеблъи нуж жакъасеб къуялъ гӀалимзабаз хъалиян хӀарамаб букӀи киназго чӀезабун буго, щай гьелдалъун ругел заралаллъан. Цебе умумузул заманиялъ хилаф букӀун батаниги, жакъа гьелда дида ккола дагьабгӀаги лъай бугев чиясул хилаф букӀинарин абун. Саудовская Аравия, Макка-Мадина жинда жаниб бугеб, жиб-жиб лъагӀалица жинца цохӀо хъалиятул хвезабулеб 18 миллиард, ай реал саудовских. Гьанже нуеца халабе кинаб Аллагьасул рахӀматалде хьул лъелеб, цинги кин Аллагьасул балагьал нахъ чӀвалеб, цинги ва кин хӀакъикъаталда нилъеца нилъедаго гӀайиб гьабичӀого телеб, гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Амма турказ жакъа къуялъ нилъ гӀодийл ругел дозухъги балагьун, турказул хӀакъикъаталда, гьезул хӀукуматалъул цинги информация чӀезабуралдасан ккола, гьаб цебе араб 10 соналда жаниб турказ хвезабураб ккола, жодоца хвезабураб расход хъалияде баханила 257 миллиард турецкий гӀарцул, гьеб ккола 89 миллиард доллар кколеб буго гьеб. 89 миллиард доллар дагьаб жо бугебила? ГьечӀох. Гьелъ нилъее жакъа балагьал нахъе чӀвазе кканани, нилъ Аллагьасде руссизе ккола. ГьечӀунани, гьанибехун ваба, дубехун землетрясение, гъубехун цугидаб коронавирус, гьанибехун рагъал, неца кидаго абула, нилъ Аллагьасдасан бергьуларо, ще лагъ кидаго сайидасдаса къун вукӀула, сайидасдаса лагъ бергьуларо. Цинги дов лагъ мутӀигӀлъичӀони жиндир сайидасе, дов сайидас досие гӀеме-гӀемераб батӀа-батӀиял тамихӀал гьарул. Дол тамихӀалги къуйдаса къуйде цӀикӀкӀун гурони долги дагьал рукӀулар. Гьеб щиб жо кколеб? Гьезго хъвалеб ккола, гьеб гӀулила 10-ха ядерный станция баялъе, яги 11 плотина турказул дуба бугеб киниги жакъасеб къуялъ Мустафа Камал Ататуркил цӀаралда бараб гьединаб 11 кӀуди-кӀудияб плотина баялъех. Гьебщина гӀарац хвезабулеб бу сундухъ? Хъалиядухъ. Нецанжи бицулеб гьечӀо наркотиказухъ, анашаялъухъ, героиналъухъ, гьеце цугидал цӀарал щал гъозда рукӀули, Аллагьу агӀламу, гъозда гурони лъаларел, гьеб жо бицулебго гьечӀо, гьебги бицанани гьаниб цинги уже нилъеда абизе кӀула конец фильминав. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо. Египет, жинда жаниб ЖамигӀатул Азгьар бугеб, дунъя батанщинал докторзаби ругел диниял, чанго мадрасаби ругел, веда релълъараб цуги-цуги, цуги-цуги чӀахӀи-чӀахӀиял вализаби шайихзабазул хубал жанир ругел, имамзабазул, гӀалимзабазул, ал-Имаму ШафигӀи усе, вализабазул АбулхӀасан ГӀали Шазили усе, Ибну ГӀатӀаилла ал-Искандари, гьесда релълъарал цуги-цугидалги рикӀкӀун хӀал кӀолареб, 2018-абилеб, 2017-абилеб суналда жаниб гьуркьухъе гьез бухӀаралдасан ккола 83 миллиард хъалиян, сигаретаха цуцу кукун, жиндир къадарги гьелъул бахулеб 73 миллиард египетский жунейгь абун гьелде. 73 миллиард. Даб жо бугеби? Нахъе рукӀула нилъ диналъул бицулех. О каком религии может быть речь? БичӀчӀулуго нужеда. Нилъ руго жакъа, цо мутагӀилзаби ругоан дура Буйнакскиялда цо нуха церегӀанго санабаз, нецц азда абуна нуж мутагӀилзабищилан, доз абуна жал парниковый мутагӀилзаби ругинан. Нилъ руго жакъа удобрениеги бан гӀезарурал парниковый бусурбабих. Цинги абула, щай Аллагьас гьаб гӀакъуба-гӀазаб бусурбабаз тӀаде рещтӀулеб. Цо дагьабги цӀикӀкӀун бухӀе, цо дагьабги цӀикӀкӀун рещтӀизе букӀизгури ругех. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Бакъуца хулев вугес Сириялъ чан миллион бухӀулеб лъалебил лъагӀалида жаниб. Санавиян лъагӀалие гьез бухӀулеб бу 600 миллион доллар. 600 миллион доллар дагьаб жо бугебила? ГьечӀо. Макъагьи абун бакӀал рукӀула дура кальянал рухӀулел гьацу шлангалха. Цинги-ха тӀубараб кьабун цӀун букӀула гьеб Дамаскалдаха. Цо-цо кӀикӀичи жан вугев гуре, бусун ине букӀулеб, гьагъаб базарал гӀадинан. Цинги шеш-бешаз гьарулел, шахматаз гьабулеб, кӀали ккун гьаб жоги цӀункӀулеб, гъавги щушу анлъан-анкьанкьав цадахъ, цинги кӀуди-кӀудиял бакӀалха, жиги-жуги машгиталда цунги рукӀинел гъол. Масжиду Амавиялда сверухъ чан гьел гьечӀелха. Чан гьел гьечӀел. ЯхӀя гӀалайгьиссаламасул бетӀер букъараб бакӀалдаги гьел макъабаздаги гьоркьоб бищун батани батиз бегьула цо 20, 30, 40 метра тӀукӀалъ гьечӀебха. ТӀукӀалъ гьечӀебха. Гьанже нилъее щибха, вацал, къварараб? Щиб къварараб нилъее Аллагьасдасан гӀакъуба-гӀазабги гурунани? Мисалалъе босани, чи вагъулев вуго, вагъулев вуго, гӀодулев вуго, гьев чияс гьеб туламас сундуго ургъелги гьечӀого, вега вахъун вугунани, бухӀу-бухӀун хъалиянги, гьекъо-гьекъон гӀаракъиги 100 батӀияб куцалъ, цинги бусурбабазде щиб Аллагьас рещтӀилев? Нилъеда бихьана, бищунго лъикӀал асхӀабзабазда тӀаде авараг гьоркьов вугониги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, УхӀудалъул къуялъ, цинги нилъер мунагьазда дандеккун мунагьинцин рикӀкӀизе бегьулареб эбги цо ижтигьадалъул нухалда лъугьараб гьезухъа мегӀералдаса гӀодор рещтӀи рагъ лъугьанин абун, Гьеб жо сабаблъун чамба Аллагь тӀаде рещтӀичӀеб. ХӀамзат чӀвана, радияллагьу гӀангьу, МусгӀаб ибн ГӀумайр чӀвана, радияллагьу гӀангьу, гьединго цоги-цогидав лъикӀавщинав сахӀабияв чӀвана, цинги гьеб кинабгоха балагь бачӀана живго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, ругъунлъуна цохӀо гьеб сабаблъун. Авараги нилъеда гьуркьу гьечӀема, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Истигъфар, Аллагьасдаса мунагьал чури тӀалаб гьабун хӀели руссиги нилъер гьечӀеб заманиялъ. Нилъеца цебе Къуръаналъул аят цӀалухъе, Аллагьас Къуръаналъ жаниб абулеб бугеб: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ва ма кана Аллагьу лиюгӀаззибагьум ва анта фигьим». Аллагь вукӀичӀила гьеб Маккаялъул агьлуялъе гӀазаб гьабулев, гӀакъуба-гӀазаб гьабулев, мунги гьезда жанив вукӀун вугеб хӀалалъ. «Ва ма кана Аллагьу мугӀаззибагьум ва гьум ястагъфирун». Гьединго Аллагь вукӀичӀила гьезие гӀакъуба-гӀазаб гьабулев, гьез Аллагьасдаса мунагьал чуриги тӀалаб гьабулев вукӀунинамха. Гьеб буго жакъа бугеб проблема. Нилъеда бихьула Турциялъул шагьаралъул мэрасул страницаялда хъвалеб буго, цинги-ха цоги шагьаралъул жинца изну кьечӀила букьухъе минаби разе, букӀине кколеб стандарт цӀунун гуруг. Жинда гӀайибалги гьаруланил, хӀакъикъаталда витӀун улев чиясда жакъа Дагъистаналдаги гӀайиб гьабула. АхӀмакъавги дов гьавула, дуниял гьабизе лъаларевги дов гьавула, гӀадамазулго овщи мацӀ батизе лъаларевги дов гьавула, гьаб цехӀилаб убуравщинаб жо букӀула цинги-ха, кодоб бусизе гӀакълуги гуре, лъайги гуре, яхӀги гуре, иманги гурещинаб жо букӀула, пантаби хӀалел, цо балагь жинда вугеаде ва гьединанго халкъалдаги аде бачӀизан. Дос хъвалеб буго, жив вугев шагьаралда цониги рукъ биххичӀин абун. Нужеца халабе, гьал землетрясениеби Япониялда жиб-жиб къуй рукӀулел жало. Жиб-жиб къуй рукӀулел жало. Дура минаби риххуларо ще, доз риххуларе духъан рала дол кинаниги стандарталги цӀунун, жиги-жуги гъуркь ва хьвагӀараб маха дубе-гьанибе гъоб ине, хасаб къагӀидаги гӀуцӀунх. Нус-нус, кӀинус-нус этажал радул ругеб ма, 30-ги, 40-ги, цӀуна-къун гьабизе ккеларищ, дуре жаниреги маймалакал гурелъидал гъурлел ругел, гурдунисан къватӀире кӀанцӀизе гӀадамаллъидал гьабизе ккеларищ? Аварагасул хӀадис гьечӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул сахӀихӀаб: «Инналлагьа катабал ихӀсана гӀала кулли шай». Аллагьасила ихӀсан тӀад гьабунила кинабниги жоялда, ай камилго гьаби. Я какал гуро нилъер камилго ралел, я чӀумал гуро нилъер камилго тӀамулел, гъоб дин камилаб гьечӀема цогидабги гъола хадуб гъолда гурелъараб букӀинарищ? Гъола гурелъараб букӀинарищ? Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, вацалха. Нилъ гӀудара гӀоларо, жакъа бакӀарила гуманитар, метер бакӀарила гуманитар, цейса бакӀарила гуманитар, тӀукӀачӀечӀо гуманитар ракӀарулищ рукӀине? Гури. Цинги гьелъ щибха гьабилеб? Гьабила нилъеда бихьизабураб нухдасан рачӀун, шаргӀалъ нилъеда бихьизабун буго кин рачӀинел амухъ. ГьабсагӀат гьудуб бугеб землетрясениялъул бащдалъул бащда лъугьанани Махачкалаялъул шагьаралъул 90% биххила гъубат. Нахъе жо хутӀичӀо, кагъти коробкаби гӀадин ралел ругелъидал гъоб. Цинги ришваталги кьун, гьабги кьун, добги кьун бараб гъоб ахиралда биххичӀо щиб гъола букӀин. Эмаха нилъги рукӀизе ккелаха гӀудилел. Эмаха нилъееги рачӀизе ккела къватӀисан гуманитарал итӀун. Гуманитаралха. Цинги умумузул кици бу: балагьана батана, букарана хъарсана. Балагьана батана, букарана хъарсана. Сунцаха нилъ гъоле рачана? Гъоле нилъ рачана цуяс мунагьал гьарун, цугидал гъолда тӀад рекъон, тӀуцевес эргеялда гӀалимзаби ругъулъи гӀайиб-ялха. Гъодин-гъодинал стройкаби ралима гӀалимзабаз рузман къоялъ, жиб-жиб шагьаралда чан гьечӀо машин, Турциялъул батӀалъи гьечӀо, цугидазул батӀалъи гьечӀо, нилъеран батӀалъи гьечӀо, минбаразда ахӀи-хӀур гьавун букӀарани. Гурищ вугевха? Нилъеда диналъ гьадин абулеб буго, гьедин бегьуларо, вере, нуцӀудурго рукӀа, гьабги добги гъобги инам, цо дагьаги беш-мадар букӀина, гурищ? Гьеб ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев ИхӀялда хӀакимзаби хуларил гӀалимзаби хунго руго. Дол хӀакимзаби хулила, дол гӀалимзаби хварама, гӀалимзабаз дозда ал-амру бил магӀруф ва нагью гӀанил мункар гьабулеб букӀарани, дол хӀакимзаби бутӀрул додинал жал гьаризе, къазе, хӀинкъизе рукӀанила дол, гурищха? ХӀинкъизе рукӀанила дол. Дол гӀалимзабазул кӀалибги цо гьитӀина мухъ-мухъ лъураб заманиялъ, яги цо квартира кьун гъубасан, яги цо щив анжуй кьун, яги цо кисин дамакъа жо къазабурма довги уцӀцӀун чӀулев гӀемерис. Гурищха, эле гурищ вугев иш ккун вугев. Гьеб махалъ гъоб иш инчӀого букӀулароха гъолде. Хадуб землетрясение ккарамах гӀалимчиги гӀодизе кколаха, гъосастахъо гӀарац къазабураг гӀодизе ккола, ккеларищха? Я, кӀиясулго гӀодула цинги эбел, гъоз кьураб секциял жан авги вукӀинарищха цадахъго? Гьелъ гъозе насихӀат гьабизе ккола, бегьулароха, вацал, дина, нуца рукӀизе ккола стандартал цӀуне. Мисалалъе босани, 30 абилеб щиб гъавулалеб арматураялъул къадар, гъоб букӀулеб бакӀалса, лъезе кколеб бакӀалса, бусимус 12-ялъ гъобги лъурал минаби гьадина хьвагӀичӀого рукӀинищ хол? РукӀуларелъидалха. Нижехъе вачӀарав цо дагъистанияс бицана, Питералда вукӀарав. Дуба стройка гьабулеб куц, бетон бачӀараб замане жодое ихтияр гьечӀила доб бетон тӀезе, цин хасаб комиссияги бачӀун, доб бетоналъул пробка бахъун гуни, бичӀанщ долъул хал гьабун гурони, букьу-букьу ихтияр кьоларила доз дов гьабизе, букьу-букьу. Дос бицана дов заманиялъ 10 суна цебего нилъер гьаниб стройкаяб цинги ралев вугев куц, гьев жаниб чӀезе хӀинкъараб хӀал бугил гьел минабаз. Ниж гьар къутӀун ула вуги гьевилаха, щуго 6-7 сантиметра гурони гьечӀеб букӀула тӀубара чӀехӀе-чӀехӀиял минабазде тӀура монолитал. ГьедагӀан тӀеренаб жоялъ чанго этаж балевищ вас, дагьаги гъав кьуркьудани, гъав сунцав кквезе бугеб, столбаби рукӀизе ккеларищ риццатал, арматура букӀизе ккеларищ, живго броня гӀадинасеб биццатал букӀизе ккеларищ, чанго этажалъ рукъ балеб заманилъ. Гьеб жо лъаларого строителалги рукӀизе бейилищ? Гьеб кинабго ккола хӀуббу дунья раъсу кулли хатӀия, дуниял букьи бугила кинабниги жоялъул аслу, гӀарац букьи буго гьеб. ГӀарац букьарама чиясе чи вичун гӀарац щваниги ургъел букӀуларо, гӀарац букьарама чиясе унтарасухъа бахъаниги миллат букӀуларо, гӀарац букьарамаха чиясе тохун кьибилалъул хабусаниги ургъел букӀуларо, гӀарац букьарамаха чиясе нухлул улев мусафирасухъа бахъаниги ургъел букӀуларо, гӀарац букьарамаха чияс эмен, вац, вас батӀалъи букӀуларо. ГӀарцуца чи лагълъун ккула, лагълъун ккула. Гьеб нилъеда лъазе кколев жо аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисалда гьелъ абураб: «ТагӀиса гӀабду динари ва диргьам», гӀабду динар талихӀ къванила динар диргьамалъул лагъасулин абун. Гъолъ малъа-малъар гьабулевха. Гъолъ цинги абу-абуралда нахъулев. Гьеб мехалъ Аллагьас тӀаде тӀамулаха нилъеда батӀа-батӀиял балагьал. Гьеб Ибн ГӀатӀаиллагь ал-Искандарияс хӀикамалдаги хъвалеб: «Ман лам якъбал гӀалаллагьи бимулатӀафатил ихӀсан», щив чи вугониги Аллагьасде жив вуссичӀого, Аллагьас гьарурал лъикӀлъалабаздалъун шукру абун, «къида илайгьи бисаласилил имтихӀан». Аллагьас гъов жиндихъего цӀалила хӀалбихьиялъул рахсаз. Дов эбел-инсуца цо лъикӀаб гьабун, дов вас мутӀигӀлъулареб махалъ, гӀинги кьурун цо кӀиго жоги щвезавун мутӀигӀ гьавулаха, гурищ вугев? Гьеб ккола къагӀида Аллагьас халкъалъе гьавулеб. 17-абилеб санабаз Дагъистаналде гӀаде бачӀараб балагьги гӀадада бачӀараб гуро бугеб. ГӀадада бачӀараб гуро бугедаб. Щедав бачӀараб, Хъвартихьуни вукӀана МухӀаммад Халил абун чи, цересел гӀадамасан. 90-й годалъ гьевгун цадахъ ниж гӀодор чӀун вугеб заманиялъ гьес абуна, 90 сон барав чи вукӀана гьеб заманиялъ. Дуда ккугейила, дир вас, гӀадада бачӀараб жугьин доб революция халкъалда тӀаде жив цо русулъ мутагӀиллъун вугема дов русдал цӀарги абун. Гьеб русу букӀанила цӀоку тӀехь гьабулеб русу, гьеб русдаса жив мутагӀиллъун вуго чиясул накалдаса тӀажу багьараб махалъ, цо къан квер гӀадинасеб рукъи кьечӀила цӀокудул гьеб багьараб тӀаждада рукъи базе, бичӀчӀулев вугури, рукъи базе. Цинги доб балагь тӀаде бачӀараб заманиялъ, Цинги гӀиял рехъен вугев Нажмудин имам вахъунин абун, доб имамат хӀасуллъулеби? Я, имам кколаро рехъадайищ хъатӀараб мах Аллагьу акбар ахӀулев чи. Жиндир рехъадасаги ургъел букӀизе ккола ракъарал мутагӀилзабазулги, жиндир рехъадасаги ургъел букӀизе ккола цоги-цоги мискинал фукъаразулги. Гьедин гурищ авараг вукӀарав, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул рехъен букӀараби? Я, букӀичӀо. Цинги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цоги-цоги жо букӀани, букӀичӀо. Аварагас бикьун лъугӀизабуна дол мискинзабазе, фукъаразе, живги вукӀана анкьица кваназе кваначӀого, къулденги рагьнуделъун ягьудиясухъ, дуниялалдаса накъуллъавурги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кваназе кваначӀого. Гьедин рукӀизе ккола гӀулама варасатул анбия, гӀалимзаби аварагасул ирсилал абулеб. ХӀадис бицизе букӀаразда лъала, амма гӀамал гьабизе дагьаздагуни лъаларо. Гурищха? Нилъер къварагӀун гӀамал гьабизе. Гьеб нилъеда лъазеги ва гьединанго бичӀчӀизеги къварагӀараб жо. Гьел Канзул МагӀарифалда хъвалелдасан ккола: «Инна тӀарикъал къавм». Цинги доб тӀарикъаталъул, цинги агьлуялъул нухила, тӀагьирун бацӀцӀадаб бу, муназзагьун, цинги гӀицӀабги бу, ла якъбалу ман кана мулаввасан билкъадурат, гьелъ къабулги гьавуларила, цинги чуруклъалабаздалъун чурукав чи, гьелъ абула: «Инналлагьа тӀайибун ла якъбалу илла тӀайиба». Аллагь вугила вацӀцӀадав, Аллагьас бацӀцӀадаб гурони къабул гьабуларила. Букьани гӀадамал рукӀизе тегъол, букьани гӀамал букӀизе тегъо, батӀалъи гьечӀо. Гьелъ кӀванагӀан чи вукӀине ккола жинца мунагьал чури тӀалаб гьабун, мунагьал чури тӀалаб гьабун гьеб жинца абулевлъ. Фаяжибу гӀалал мурид ан ятуба илаллагьи тагӀала мин кулли заллатин. Муридасда тӀалъула жинца цинги тавба гьабизе кинабниги хъущтӀиялдасан, фаядагӀа жамигӀа заллат, жинца гъол тезеги сиррагьа ва жагьрагьа, балъгоял тӀатарал, сагъирагьа ва кабирагьа, гӀисинал чӀахӀиял батӀалъи гьечӀо, ва яжтагьида фи ирдаил хусум, дагӀбадулал къацандулел чи рази гьаризеги гъо цӀакъ бахъила, хасго гӀагарлъиялда гьоркьоб, ирс бикьиялъул бакӀ букӀа, кӀиго диналъул вац вугунани гӀахьалго магӀишат гьабулев, кӀиявго дагӀбадиларо, къацандиларо, жакъа нилъ, цинги гьабазул къавуде рес руссун ругел хъулухъал сабаблъун диниял, дунявиял, яги дуниял гӀарац сабаблъун чанги вац вугев кьалде вуссарав. ЦӀакъ бахъила дагӀбадулав рази гьавизе аввалан, ва ман лам юрди хусумагьу, жиндир дагӀбадулав рази гьавичӀого щив чи вугунани, лам юфтахӀ лагьу мин гьази тӀарикъати шайъун, гьаб Аллагьасде улеб нухалдасан гьев чиясе фатхӀу жиб хӀасуллъуларил, югӀтадду бигьи, ай гӀадат билълъараб, лигӀадами тахаллуси мин хӀукъукъигьим, гъов гъозул хӀакъаздасан гӀицӀлъунгутӀиялъ, гъоз ккун вугила гъов, Аллагьасде кивила гъов улев, Аллагьасде кивила гъов щулев. Фаяжибу раддугьа лагьум ин кану, цинги жал ратанани, ав ила варасатигьим, нагалъун гъол хун ратанани, гъозул ирсилазухъе унгицин рази гьарила, ва гӀала гьаза нахӀви жарав, гьаб куцалда билълъанила, ай гьезул гӀадат билълъанила. Лъил гӀадат? Аллагьасул нухалде лъугьарал чагӀазул гӀадат. Нилъее ихтияр кьулебги ккола нилъеца цо чи тезеха. Аллагь рехсулел гӀадамасанха чи тезе, гьажир гьави. Загьирияб шаригӀаталъе гӀоло, гъосухъа цо мункараб жо ккунин абун. Амма кӀиго жоялдалъунха, нилъеца гъосие зарал гьабунгутӀиги, нилъеда гъов гӀодовегӀан вихьунгутӀиги, бичӀчӀулев гури, зарал гьабунгутӀиги, нилъеда гъов гӀодовегӀан вихьунгутӀиги. Мисалалъе босани, цо чи вуго гьекъулдулевха. О чи гьекъулдулев маха нилъеца гъов тела гъос малъараб гьабун гъов жо течӀони, гурищха? Амма гъов чи вуха кьабун гьавизе ихтияр букӀун нилъее. Щай гурелъидал, Гъов чи ватиз бегьула, гъола данде вагъилев вугев кӀулев гьечӀоха. Напсала данде вагъилев вуго. Напсгун гъов вагъилев вугеб махалъ, тӀасанахун дуцаги малаллъун лъуни гъосда битӀун букӀулеби? Я, букӀулар, гьеб махалъ ккула мунги гъос щетӀадул мугӀин, кумекчи ккула. Гьединанго гъов гӀудивегӀан вихьунгутӀиги буго, ще, дунха хъалиян гӀаракъи гьекъуларев, гъовха цинги хъалиян гӀаракъи бухӀулев, гъов третий сорталъул, дун высший сорталъул вуго, ккезе бевли? Бевларо. Нилъеда лъала высший сорталъулин чӀумукӀар иблис ахирала кибе ккараб абухъ. Гьелъ букьараб къоялъ тавбуги гьабун, гъов вуссизеги вуссун, гъов чӀахӀияв вали-шайихзабасан вахъизе бевла, дов гӀамал кӀудулъиги чӀухӀиги рекӀеде рехарав къусизеги бевулеб заманалъ бевла гурединан. Чан гьечӀел исламалъул тарихалда гьединал гӀадамал, гьелъ ал-Имаму цинги ШагӀранияс хъвалеб Ал-Анварул Къусият абулеб тӀехьалда, Рисалатул Къушайрия хъвалаго ал-Имамул Къушайрияс гьеб тӀехьалъул авал байбихьанила, мунагь-хатӀаялдаги рукӀун, тавбуги гьабун, руссун хадув чӀахӀи-чӀахӀиял макъамазде щварал гӀадамазул бицизе гъоздасан байбихьанина. Гьеб нилъедаги гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо, нилъ рукӀине бегьуларо нилъер вацасе щетӀае кумек гьабулелъун, нилъер вацасда тӀадха щетӀае кумек гьабулевлъун, гъов хутӀаравги гъов къусизе. МаслахӀат батани гъов теялъул тела, маслахӀат батичӀони кверги ккун, гъосие насихӀат гьабулевлъун вукӀила, дир диналъул вацха. Дица дур гьадакье вахъун дугӀаги гьабула, гьеб цӀакъ квешаб жо буха. Мун гьекъанщинахъе дун пашманлъизеги пашманлъула, рачӀа тавбуги гьабун руссиз. Гурищха? Гьеб буго къагӀида, диналъул вацас диналъул вацасе гьабизе кколеб. Нилъеца тавбуги гьабизе ккола, тавбуги гьабизе ккола, Аллагьасдехун руссизе ккола. Живго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, къуйда жанив 100 нухалъ тавба гьабулев вукӀарав ва астагъфируллагь абун. Гьеб буго Муслимица бицулеб хӀадисалда жанив жив рехсулев вугев. Аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Я айюгьаннас, ле гӀадамал, тубу илаллагьи, нуж Аллагьасде руссе, фа инни атубу фил явми илайгьи 100 марра, жив къуйда жанив 100 нухалъ Аллагьасде тавба гьабун вуссулин». Гьанже суал кьезе бегьула, аварагас мунагьалищ гьарулев вукӀарав, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив 100 нухалъ вуссизейин абун? Нилъеда лъазе ккола гьеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мунагь гьабунин абун гьабичӀеблъи, щай, жив магӀсумияв вукӀиялъ. Амма жинда Аллагьасул тӀадегӀанаб даража лъалев вукӀиналъ, хӀакъаб лъаялъ, жинца жиндирго напс чӀезабураб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Аллагьасе тӀубитӀулеб гьеб хӀакъалъулъ мукъассирлъун, ай, кӀарчанлъи бугевлъун, кӀарчанлъи бугевлъун. Велъ жинца гъобги рикӀкӀунеб букӀараб мунагьлъун, ай, жинца щиб гӀибадат гьабуниги Аллагьасул гӀазамат кӀудулъи цӀикӀкӀун бихьулев жив вукӀиналъ, жинда лъан гъоб жиндир гъоб гӀибадат Аллагьасе мустахӀикъаб гьечӀелъи гурищха, Аллагьасул гӀазамат кӀудулъиялъ. Гьел жинца гъо тӀубитӀаниги нилъеда дандеккун бищун камилаб куцалъ, хӀатӀал гьурезегӀанги къасе сардилъ вахъун, жинда бихьулеб букӀана гъоб гӀибадаталъулъ мукъсанлъи бугелъ. Гьел жинца Аллагьасдаса мунагьал чури тӀалаб гьабулан: БетӀалла, дихъа ккараб мукъсанлъи батанани, мун тӀаса лъугьайин абун. Гьеб нилъедаги лъазе бичӀчӀизе кколеб жо, Аллагьасдехун русси, Аллагьасдаса мунагьал чури тӀалаб гьаби, цинги Аллагьас рес гьечӀо, нилъеда гьаса балагьалги рурхичӀого, рес гьечӀо Аллагьас нилъ рахӀатаб гӀумруялдаги течӀого. Къуръаналда хъвалхъе: «Ва анистагъфиру раббакум», нужеца Аллагьасдаса мунагьал чури тӀалаб гьабунани, «сумма тубу», нуж Аллагьасдеги руссанани, «юматтигӀкум матагӀан хӀасанан иля ажали мусамма», Аллагьас нужее берцинаб гӀумру кьезе бугила нуж хвезегӀан, иля ажали мусамма. Гьеб берцинаб гӀумру жакъа гӀадамазе бокьун гьечӀо тӀамизе, гӀадамазул цингиха гӀамал мекълъиялдасанги, гӀадамазул жагьлуялдасанги ккеларищ? ХӀакъикъаталда Аллагьас нилъее берцинаб гӀумруги кьулеб букӀун квешабузе. Ккеларила? Ккела. Мисал бачилеца нужер. Нужеда кафурзаби ругониги я Япониялда, яги Германиялда гали чӀара-чӀара бакӀала гъо лежачкаби ратули? Ратуларо, щегурелъидал дос гӀадамазул адаб гьабун бусурбанал гьечӀониги. Индонезиялда вукӀарав чияс бицулеб буго, живила нух къутӀун улаго нухдасан, асфальталасан, цо 5-6, 10 минута жинда хадуб машин билълъун бугила, сигналги гьабичӀого. Сигнал щейин гьабичӀев жо довехун вилълъинейин абидал гъос аму жодор гьаниб сигнал хӀайваназегун гьабуларин, гӀадамазе гьабуларин. Гьанже нужеца халабех, жакъасеб къуялъ нилъер сигнала гури жо букӀуларх. Цо кӀи-хӀатӀила гӀакабатула квеш бихьугеги абураб, машин жануги кӀусун телефонал жанив, дова нахъа вукӀула цояв унтарав гуачун больницаялъ улев гъо цевего вукӀула, цевего гьункьуларого ще ватсапала жанив вукӀунха. Щиб гургъаги букӀуларо досие нахъа щал ругониги, тӀубараб къапила бугониги, дов рахӀатала ине вугеласа нахъе. Гьелъ бусурбанчи кколаро цохӀо жиндир ургъалида вугев чи, бусурбанчи ву жиндир вацасулги ургъалида вугев чи. Дова нахъа къапила бугеб махалъ нух кьезе ккеларищ? Жиги-жуги кӀудия машинада улев чи вугони мех-мех обочинаялъ бачу машина гъол чи риччазе ккеларищ? Дой цо бахӀаралъул машинада хадуб читӀир гӀадин букӀула, магӀарухъе дубаниве КамАЗазда хадуб читӀирал подъёмалдаги дубагьанибги, цинги досие обгон гьабизеги ине бегьуларелъул ва цуёг ватулищ дулахӀинчӀи кӀалиб ккун кинал чӀезаризе гӀарац бахъизе гурищха? Цоцае уступкаби гьаризе ккелари, нилъ бусурбабилъидал цоцазда гурхӀизе ккелари, взаимопонимание букӀизе ккелари, гьелъ нилъехъ балагьараб махалъ цо гӀуж куцалъул бусурбаби гурони тӀукӀа кудубуси жо батуларо нилъер. Гьелдалъун лъала гӀадамазул иман, гӀакъида букӀа, шаригӀат букӀа, тасаввуф букӀа, цинги ха, гьелдалъун лъалеб жо буго чиясул адабияб рахъ, воспитаниялъул рахъ, чиясул хьвадиялъул рахъ. Гьеб буго хӀакъикъаталда гӀакъидаги, гьеб буго хӀакъикъаталда шаригӀатги, гьеб буго хӀакъикъаталда тасаввуфги, амма нилъ жиндаса рикӀкӀад ругел цӀар гурунани нилъе хутӀараб жоги щибго гьечӀеб. ЯхӀ-нич намусалъул рахъ бусе, бихьинчиясул букӀа, чӀужугӀадамалъул букӀа, гьелда релълъараб цоги-цогидаб адабияб рахъ бусе, цинги. Гьеб бу жакъасеб къуялъ нилъеда бичӀчӀизеги лъазеги къварагӀараб жо, вацал. Лъазеги къварагӀараб жо. Цинги доб цо балагь гьаде рещтӀараб махалъ кинав чи лъугьула доб балагьалъул бицизе. Бицизе. Дов цо кӀиго команда футболалъ гьабизеги гьабун, цоял бергьарама бицулей, кинаги цо кӀиго вагъизеги вагъулей, нулъ бихьараб жо бихьараб дос довхана, асие щунагӀла пояс. Гурищха? Бицун щиб кьелеб? Цинги гъол балагьалги гьединанго бицула, хадуб заман арама лъугӀула гъовха, сунцадал балагьал тӀаде рещтӀарал. Доб рещтӀиялъе гӀилла щиб ккараб? Доб хадуб-хадубги доб рещтӀичӀого букӀиз кканани щиб къварагӀулеб? Щиб гьабизе кколеб? Щиб лъазе кколеб? Кин рукӀизе кколеб? Гьеб жоялда тӀаде кӀвар кьулев чи чан ватулев? Гурищ ругел? Чан ватул? Дагь гурони ватуларо. Нилъеца абуларо гьечӀин, амма цӀадахъ. Миллиардалде рахарал бусурбабаз, чан миллиарде хъалиян бухӀула, довщине миллиардалги рухӀун цинги нилъедаде, цинги Рамазан муцӀалъул ахирисеб 10 къоялъ гьадин малаикзабазул боялищ рещтӀизе руго, рещтӀуларелъидал. Гьеб 10 къоялъги нилъер дол какалазе рачӀулел чи дагьлъула, авал букӀула кьамуцӀун. Бищун хирияб 10 къоялъги дагьлъуна тула гъол, гурищха? Дагьлъуна тула гъол. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо, вацал. Цинги Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалеясан ккола: «Залика», гьеб бугебго, «бима къаддамат айдикум», Гьеб бугебго нуецаго гьабураб гӀамал, Аллагьас нужеда тӀаде рещтӀараб балагь. وأن الله ليس بظلام للعبيد, Аллагь гьечӀила жинца жиндир лагъзадерида зулму гьабулев. Зулму гьабулев гьечӀила. 7 миллион доллар Сириялда бухӀулел гӀалие, Мисриялда, Египеталда ЖамигӀату Азгьар жанив вугев 2018-ли, 2017-ли санада жаниб 73 миллиард жуней египетский. Турциялъулин абунани, лъагӀалие Турциялъ кьулеб буго, хъалиятул хулеб ккола 18 миллиард, миллиард кколеб бу реал. Реал кколеб бу Турциялъ хвезавулеб. Гьеб кколеб бу гӀагар-шагарго 89 миллиард доллар гӀадинасеб жо Америкаялъухъ. Америкаялъухъ. Гьединаб жо буха, вацал, гьеб гӀолила 10, цинги ха кӀуди-кӀудияб ГЭС базе, МахӀатӀату Нававия, ядерный ГЭС гьалазе, ва гьединанго ха плотина гьабизе, Ататюркил цӀаралда бугегӀансе Турциялда 11 плотина гьабизе. Гьебщинаб жо Аллагьас хӀарам гьабураб жоялъухъги кьун, цогидаб жо малъичӀого, гӀаракъи, насваял, анаша, наркотикал, цохӀо жо гӀеларищ Аллагьас нилъ ракьалдаса тӀагӀизарис, нилъги батӀалъи гьечӀо, бичӀчӀанщут, нилъги батӀалъи гьечӀо. Нилъги гъоздаса цереккун гуро нахъе ккарал нилъги гьечӀо. Цоги Къуръаналъул аят буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, дов цебехун рехсараб Али ГӀимраналъул 182-абилеб, гьаб рехсезабугеб сурату Фуссилаталъул 46-абилеб аят: «Ман гӀамила салихӀан фалинапсигьи», щив чи вугони жинца лъикӀаб гӀамал гьабун, гьеб жиндиего гьабулеб жо бугила гьесеб. «Ва ма жазаул ихсани иллал ихсан», цоги аяталда рехсухъе лъикӀлъиялъул жаза лъикӀлъигуни букӀуларин абун. «Ва ман асаа», щив чи вугони жинца квешлъи гьабун, «фагӀалайгьа», жиндирго напсалъе квешлъи гьабурав чи вуго, «ва ма раббука бизалламин лил гӀабид», Аллагь гьечӀила жинца жиндир лагъзадерида зулму гьабулев чи. Аллагь вуго хӀакъикъаталда жиндир лагъзадери гӀадлу гьабулев чи. Гьебги Аллагьасул рахъалдаса нилъее бугеб рахӀмат буго, довехас кьурулъа беххевулев чахъдада хадуб гамачӀ речӀчӀуле киниги, тӀил речӀчӀуле киниги доб нахъ буссизе, доб нахъ буссизе. Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, нилъеца нилъер дарс гьаниб тулеб бу. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.